נחתם לדוד רד או מוצאי שבת ופו לדוד ברוך השם צורי. נחתם לדוד שמרני אל שמרני אל כי חסיתי בך אמרת לאדוני אדוני אתה אדוני אתה תובתי תובתי בל עליך לקדושים אשר בארץ המה אשר בארץ המה כל חפצי בעם ירבו עצבותם אחר מהו אחר בלסיך נזכה מדם ובל עשה ובל עשה ובל עשה את שמותם על שפתה אי מנת חלקי וחוסי אתה תומך אתה תומך אתה תומך גורלי חווה נפלו לי בנעימים נפלו לי בנעימים אף נחלת נחלת אף נחלת שפרה עליי אברך את אדוני אשר יעצני אשר יעצני אף לילות אף לילות אף לילות יסרו נחיליותיי
שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מבלי בלמות לכן שמח ליבי ויג כבודי, אף בשרי ישכון לבטא, כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת, תודיעני אור החיים, סובה סבחות את פניך, נעימות במנחה נצח. לדוד ברוך אדוני צורי המלמד ידיי לקרב אצבעותיי למלחמה חסדי ומצודתי משגבי ומפעלתי לי מגיני ובו חסיתי הרודד עמי תחתי אדוני מה אדם ותדעהו בן אנוש ותחשבהו אדם לאבל דמה ימיו כצל עובר אדוני התשמך ותרד גע בערים ויעשנו ברוק ברק ותפיצם שלח יצך ותומם שלח ידך ממרום פצני והצילני ממים רבים מיד בן נחר אשר פיהם דיבר שב וימינה מימין שקר אלוהים שחדש אשיר עלך בנבל עשור הזמר עלך הנותן תשועה למלאכים הפוצה את דוד עבדו מחברה פצני והצילני מיד בן נחר אשר פיהם דיבר שב ומינה מימין שקר אשר בננו כנטיעים מגודלים בנעוריהם בנותינו חזוויות מחוטבות תבנית אחד מזוונו מלאים מפיקים מזן זן צוננו מאליפות מרובבות בחוצותינו אלופנו מסובלים הם פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו למנצח מנגינות מזמור שיר אלוהים יחוננו ויברכנו יאר פניו איתנו סלע לדעת בארץ דרכך בכל גויים ישועתך יודוך עמים אלוהים יודוך עמים כולם ישמחו וירננו לאומים כי תשפוט עם ממישור ולומים בארץ תנחם סלע יודוך עמים אלוהים יודוך עמים כולם ארץ נתנה יבולה יברכנו אלוהים אלוהינו יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי הארץ אדוני צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בה אדוני הושיע המלך יעננו ביום קורנו
הושיע את עמך וברך את נחלתך, רועם ונשם עד העולם בשלום יחדיו. אשכבה וישן כי אתה אדוני לבדת, לבטח תושיעני תודיעני. אור החיים סובע שמחות את בניך, נעימות במנחה נצח מיתן מציון. ישועת ישראל בשוב אדוני אמון, יגיל יעקב ישמע ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני, מעוזם בעץ הרב ויעזרם אדוני. ויפלטם, יפלטם מרשעים, ויושיעם כי חסובו.